bimbiangan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal basanda gurau jusana dari rantau lelah pulang Minangkabau salam barayo dari Minangkabau bersambung tangan saling menjambau basanda gurau jurang rantau lelah pulang Minangkabau basanda gurau jurang rantau lelah pulang Minangkabau daru raput sikara kali basambung baputa kampung coba kuliah yang Minangkabau babagi salam barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh are ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal basanda gurau jusana dari rantau lelah pulang Minangkabau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling menjambau basanda gurau jo orang rantau lelah pulang Minangkabau basanda gurau jo orang rantau lelah pulang Minangkabau barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal basanda gurau jusana dari rantau lelah pulang Minangkabau salam barayo dari Minangkabau bersambung tangan saling menjambau basanda gurau jurang rantau lelah pulang Minangkabau basanda gurau jurang rantau lelah pulang Minangkabau daru raput sikara kali basambung penyiaran baputa kampung coba kuliah yang Minangkabau babagi salam barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh are ganggam saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal basanda gurau jusana dari